Neupeugah, contoh Palestina nyan negara ka merdeka, tapi Israel hana diakui. Negara ka merdeka pun musuh lom, ka na polisi droe, ka na tentara-tentara droe, paham? Tapi nyan lôn, tanyoe dalam Islam kecewa berlebihan. Ketika ureueng Islam kecewa berlebihan, tanyoe ka tagantung droe, ka tapoh droe. Ugantung droe, Aceh hana merdeka. Nyan ka musyrik tanyoe. Sapa? Kon nyan, Bang Murad. Meunan cit tanyoe untuk Aceh uroe nyoe. Tanyoe sebenarnya rakyat Aceh nyoe hana siap lom untuk merdeka dan memang hana ingin untuk merdeka. Yang ingin merdeka nyan cuma tanyoe-tanyoe mantong nyang padum-padum droe dalam grup nyoe mantong lah. Nyang beutôi-beutôi menggebu-gebu merdeka. Keujeuet lôn peugah, Teungku Zakaria. Ya. Survei membuktikan, nyoe lôn peugah, nyoe nyang kejadian, nyoe kejadian kon ata lôn ngarang-ngarang, oke? Bismillahirrahmanirrahim. Contoh Palestina nyan negara ka merdeka, tapi Israel hana diakui. Negara ka merdeka pun musuh lom, ka na polisi droe, ka na tentara-tentara droe, paham? Tapi nyan lôn, tanyoe dalam Islam kecewa berlebihan. Ketika ureueng Islam kecewa berlebihan, tanyoe ka tagantung droe, ka tapoh droe. Ugantung droe, Aceh hana merdeka. Nyan ka musyrik tanyoe. Sapa? Kon nyan, Bang Murad. Cerita jih, oh, nah, cerita tanyoe kan ka 17 thon damé kan, bak akan nyan sabe-sabe akan, dari phon damé akan sampai nohak akan nyan hana gadoh-gadoh. Cuman kan pertanyaan, Nawaitu beugéh ilôn jangankan 17 thon. Meunyoe atra nyan memang mantong ateueh geunaréh nyan, ilôn 100 thon inong mu, insya Allah lôn preh. Ilôn hana kecewa mubé jumpa pih ka atra nyoe. Nyan meunan. Ureueng kecewa silakan, ucap bayu nak bèk kecewa. Minta maaf. Sebenarnya Bang Mirang kan, meunyoe tapeugah bak ureueng pruet droe, ureueng pruet droe nyan hana kecewa ureueng bacut pih, sebab na peue pajoh. Ah, saya nak peugah ilôn pruet droe boh. Ilôn bukai, blang weh u teu uroe buet, udah-udah yang teko. Maka ni betul, tak gantung. Banyak, Bang Mirang. Ureueng meunyoe nama kadang-kadang ureueng ka meuli, kadang berat meunan. Artinya, Assalamualaikum. Allah pelindung ureueng. Berat, berat, berat. Baik, baik. Siap, siap, siap. Awai that geutreun Teungku Imran. Kon lôn peugah, Teungku Imran nyoe kan tentara Aceh Merdeka. Jadi ketika peugah haba, ya, lagèe nyan, berarti awak maklumi lé awak droeneuh. Hana, ilôn hanya, ilôn meunoe, ilôn hana masalah. Karena ilôn cuman melemparkan pertanyaan-pertanyaan yang mestinya geujaweueb dengan logika, bèk geuputa keu Palestin. Tapi meunoe sebenarnya, nyoe lôn cerita nyoe ateueh beutôi, tapi neuteurimong han teurimong terserah awak droeneuh. Nyoe ilôn meunoe. Posisi lôn jinoe di Australia lôn tinggai. Lôn ka geutugaskan lé Mualem jinoe sibagoe ketua KPA luwa nanggroe dan teungoh lôn peuseuleusoe bandum berkas-berkas KPA di luwa. Ka meunan. Tugas lôn nyan. Di luwa nyan bèk tanyong, tapi nyoe tanyong nyoe bèk seolah-olah seakan-akan lôn kuyak promote partai segala macam. Tapi nyoe neutem deungoe. Lôn meuhaba biôh. Beuh. Jadi, na ureueng peugah bunoe beurangkat kiban cara tapeugah referendum. Beumakna referendum nyoe hana sembarangan, teutateueng tanyoe dak 2 juta droe, 5 juta droe, han berhasil referendum nyang tapeugöt. Kiban cara cit referendum nyang harôh tapeugöt. Peraturan referendum nyang dilakukan lam donya nyoe atawa adalah 300 droe awak jak u Banda Aceh nyoe nyang lakèe referendum, nyan ka harus dipertimbangkan secara hukum internasional. Tetapi, makna jih nyang pertimbangkan nyan tetap na dua boh elemen teuk nyang harus terlibat nyang kheun. Soe elemen nyan? Saboh legislatif dan saboh eksekutif. Berarti dari 23 kabupaten kota nyan, eksekutif 70% ikheun referendum. Berarti tinggal 30% ka u laôt nyan, ka pilot awak nyan. Dalam parlemen 30% ikheun, oh, 70% ikheun referendum, maka 30% nyan ka pilot keudeh. Maka harus dilaksanakanlah referendum nyan. Nah, uroe nyoe carông Indonesia, apapun cerita jih, partai lokal tidak akan dimenangkan. Ilôn hana kupeugah PA kah, PNA kah, PDA kah, yang terserah lah, partai lokal umum jih. Meunyoe partai lokal, tapi yang berajaskan, yang na keinginan untuk akibatnya peumaju Aceh atau pisah droe dari Indonesia lah. Walaupun ajas jih nyang phui peugah partai nyan, nyan keuh hukum yang berlaku. Contoh lôn peugah bèk jiôh. Di nanggroe Di nanggroe UK nyan na peuet boh nanggroe Scottish nyan. Na Scottish, na Scotland, Wales, Inggris. Na partai saboh, Partai Nasional Scottish, neubuka bak Google neukalon. Awaknyan teutap hana tam harmonis ngon Inggris, walaupun awaknyan di bawah Inggris. Kan? Awaknyan teutap peureulèe lheueh. Ka dua goe lalu ngon peugah referendum, dua goe lalu. Keujeuet rakyat droe hana peureulèe. Meunan cit tanyoe untuk Aceh uroe nyoe. Tanyoe sebenarnya rakyat Aceh nyoe hana siap lom untuk merdeka dan memang hana ingin untuk merdeka. Yang ingin merdeka nyan cuma tanyoe-tanyoe mantong nyang padum-padum droe dalam grup nyoe mantong lah. Nyang beutôi-beutôi menggebu-gebu merdeka. Keujeuet lôn peugah Teungku Zakaria. Ya. Survei membuktikan, nyoe lôn peugah, nyoe nyang kejadian, nyoe kejadian kan ata lôn ngarang-ngarang, oke? Ya. Bak thôn 2016, nanggroe Vanuatu, Vanuatu nyan nanggroe ék cicém nyang terkenal kaya ngon ék cicém, jinoe ka gasien ni. Disuarakan suara mereka dalam parlemen, termasuk na Fiji nan, Samoa, Tonga, Amerika na inan. Dipeugah lé awaknyan, Aceh nyoe keupeungin merdeka, rakyat Aceh itu tidak mau duduk dalam NKRI. Sép mangat ijaweueb lé awaknyan. Soe peugah awak Aceh hana galak duek dalam NKRI. Survei hari ini membuktikan, Yang Mulia, ipeugah bak gedung PBB bahwa saji neukalon lam parlemen itu adalah lam parlemen nyoe saja ipeugah lé awaknyan. Nyan watèe nyan, nyan 2016 berarti. Watèe nyan lam parlemen ipeugah kamoe leubeh mendominasi dalam parlemen tersebut. Kami Partai Nasional yang mempertahankan NKRI, rakyat Aceh itu memilih Partai Nasional. Memang nyoe na kesalahan awai, memang terakui memang na kesalahan dari pihak GAM, na salah meusti watèe nyan bak menjalankan tugas amanah rakyat mungkin na sidroe dua droe ka meunan. Jadi, nyoe keuh nyang meupeugét tanyoe bak mata donya valid. Valid bahwasanya rakyat Aceh nyoe memang beutôi-beutôi keupeungin merdeka dari Aceh. Kenapa? Bak pemilihan nyan mantong nyan pra referendum nyan untuk memilih, menyatakan diri referendum memisahkan dari Indonesia, tapi watèe memilih tanyoe nyan laén, tapi pra referendum. Kenapa? Election yang dilakukan dalam referendum tersebut sama cara pemilihan jih, cuma beda memilih pisah atau tinggal dengan NKRI. Nah, sampoe-sampoe Mualem pernah geupeugah watèe nyan, nyoe lagèe nyoe lôn akan kupeugah referendum. Lhèe uroe kemudian geutarek kata-kata nyan, keujeuet geutarek kata-kata nyan, sadar Mualem, kenapa rakyat Aceh hana siap lom untuk merdeka. Meunyoe beutôi-beutôi geukheun referendum tiba-tiba han item. Nyang pertama nyan, nyang kedua, watèe nyan kan ngon nyan awak tanyoe lam parlemen ni, watèe talakèe referendum, watèe han item awak pemerintah, legislatif han item, eksekutif han item, maka data owk sampai sijuta droe tajak lagèe nyan. Han terlaksana referendum nyan. Maka, oh, meunyoe patéh lôn, neuplot meunoe, bèk neupatéh lôn, bèk neupatéh lôn. Neubuka saban-saban bak Google, bagaimana undang-undang referendum itu bisa berlaku, peue langkah-langkah harus diambil oleh saboh nanggroe nyan untuk bisa dilaksanakan referendum tersebut. Nyan. Meunyoe nyan dan neupeugét, maka ya harus piléh, walaupun phet. Harus tapiléh. Cuma meunoe, meunoe tapeugah ju, piléh kiban. Jak bèk salah-salah lé Mualem. Jak ju bak Mualem, Mualem nanggroe, awak kamoe rakyat Aceh nyoe siap memilih awak droe meusti meunan. Lheueh memilih awak droe mandum na nam boh partai nyoe, kon saboh partai pun hana kupeugah partai saboh, nam boh partai nyoe. Tapi eu azas partai lé. Toh beutôi-beutôi partai untuk Aceh. Meunyoe awak kah menang 70 persen, droe 70. Kamoe beurangkat. Kamoe beurangkat lakèe nyoe tem tuan. Nyan kan, meunyoe nyan teujadi, maka terlaksana referendum nyoe, hana akan terlaksana sampai kiamat donya. Nyan hukum nyang berlaku. Nyan terserah diterima lé awak droe atau tidak, ka meunan. Nyan meunoe pulang pikir bak masing-masing. Kadang-kadang kan pola pikir beda-beda lagèe geupeugah Teungku Zakaria, janganlah paksakan kehendakmu di atas kehendak orang lain. Ka meunan Teungku Zakaria? Nyang tulak kantô aju. Oka, oka, Aceh Tua ka seungab goe. Ka neubi lôn peugah haba beh, wahai. Silakan, silakan. Ka lôn jok, ka lôn jok mic, silakan. Jadi kan, ureueng tanyoe Aceh lé lab nyoe lôn kheun. Meunyoe peukon meuhan geudong, geudong bak bangai, bak bangai langsung. Keupeue neuh geulaju, geudong bak jaroe han trok, geudong bak bangai pih han. Nyoe kan ibarat utang bak ureueng bangai deh geulaju. Nyoe janji tanggai sekian kubayeue utang. Meunyoe hana kajak rumoh. Pasti kajak rumoh nyan, sabab ureueng nyan kon ureueng panyang seumiké. Dah. Tapi meunyoe ureueng carông, le that geuputa-puti. Nyang ban ka? Ya, meukeuraju nyang peudamé tanyoe, beutôi-beutôi MoU harus dijalankan, peugah. Ternyata hana dijalankan. Payah lagi sa tanyoe soe nyang peudamé tanyoe. Keunan neupeugah lom. Nyang ban. Ureueng nyoe saling tuding, saling tuding meukeudroe teuh. Peugah jak keunan bak soe peudamé. Jameun gata peudamé lôn. Nyoe meunoe, meunoe, meunoe hana dilakukan. Kiban cara. Peue perdamaian nyan palsu keu peugét atau kiban atau nyan rancangan Indonesia. Nyan ban, pakon han geujak keunan Bah Antasari nyang peudamé tanyoe. Nyan ban kan? Ilong kalau kutanyong, ilong kalau kutanyong ngon tanyong bak ureueng nyoe hana geujaweueb. Ah, berarti lôn jaweueb, lôn jaweueb, lôn jaweueb, lôn jaweueb, oke? Jadi meunoe, deungoe. Kalau lôn peugah meunoe, awak droe kah nan tusoe ka lôn, nan tusoe apa hana Abu Salam? Hana, hana tusoe lôn. Lôn ketua KPA luwa nanggroe. Jangan-jangan KPA nyang na dalam nanggroe jinoe. Baru 6 buleuen lôn geujok surat angkée, nyoe payah lôn peukong lé, nyoe ka na nam boh nanggroe nyang ka na kantô cabeueng KPA i luwa, Jepang, Thailand, Brunei, Malaysia, Australia. Nyoe nyang ka na lé. Nyang ka na lé jeuet siat. Ha. Jadi uroe nyoe, meunyoe nyang lagée awak droe peugah, tanyoe teungoh tameunuju keunan. Jadi meunuju keunan nyan kan uroe nyoe tajak uroe nyoe aju keu depan pun tidak. Karena apa? Harus tapeukong ilée, peukong ilée lembaga lom, jih keulayi ilée, takirém surat ilée. Sabab meunoe, sabab nyan kan talawan, nyoe kan masalah jih kan lawan gampông nyoe, lawan donya, lawan nanggroe keu nanggroe. Tanyoe nanggroe Aceh, talawan nanggroe Indonesia, kan nanggroe keu nanggroe. Maka jih uroe nyoe, bandum peureulée, lagée contoh lah, tanyoe peureulée pengacara, hana tajak rot lé, sabab peue? Kan sigoe lé ka ijak u Jakarta, awak nyoe beuran teupeue, payah calling dong, calling dong, igantung, igantung, peue trai peugah lé meudrongko beurasa. Alah, orang Aceh itu kan anak kecil. Bonbon aja, kalau kita kasih permen nanti mereka diam. Sebenarnya lôn sakit that até, meunyoe jeuet lôn plah jantong, lôn pajoh udeb jantong surat si gampaleh nyan. Nyoe belum puasa, nyang ban dikit kudeungoe até nyang kau Aceh. Nah, tapi oke lah, nyoe belum puasa, tapi salah-salah peugah haba, berarti puasa habéh uteue kan. Jadi uroe nyoe nyang lôn peugah, nyang neutanyong nyan ka geupeubuet lé ureueng nyoe, cuma lôn lakée nyoe baru 6 buleuen, hana jeuet lôn lé. Kadang-kadang teuk dalam sithon nyoe hana simeunyan, nyan singoh peue seurampang 12, seurampang 18, nyan teuseurah lôn teurimong. Tapi neubi watée keu lôn bacut teuk, meutingkat 6-7 buleuen teuk, untuk lôn peujak nyoe ilée, untuk neukalon. Cuma meunoe cit lôn harapkan bak awak droeneuh, neutem dukung lôn teungoh kupeubuet i luwa. Jih meunoe, sebenarnya pertanyaan dalam hal kebaikan itu tidak perlu dipertanyakan karena dukungan itu lahir daripada kebenaran. Jadi, meunyoe neutanyong bak kamoe na neudukung, ateueh nama buet beutôi soe nyang han tem dukung lé? Padahai kan meunoe ka hana peureulée panjang lebar padahai. Meunoe Teungku Zakaria lôn ka kutantang Teungku Zakaria. Ka peugah nyoe jih Teungku Zakaria sebenarnya jih kan hana peureulée meunoe, kadang-kadang lôn beu that kupeugah haba beujeulaih-jeulaih dalam TikTok nyoe. Lôn ku assalamualaikum droe likot, berarti kan kudeungoe droe meugebu-gebu sang nyoe pah kupike kan. Salah sidroe kan. Ka meunan. Jadi uroe nyoe kadang-kadang meunoe hanjeuet leubeh-leubeh kupeugah haba bak awak droeneuh, bak awak droeneuh bak seumangat neuseuôt-seuôt enteuk ka teungoh jak bak jalan ka itipok lé beca. Nyoe kupeugah bak awak droeneuh. Ilôn meunoe, lôn pribadi lôn peugah aju, Abu Salam, di mana walaupun meuteun neukalon posisi lôn bagaimana bergebu-gebu dalam berdakwah, resiko lôn nyawöng, Abu Salam. Keu meunan. Betul. Resiko lôn nyawöng. Jadi setiap kubuet berarti ka lôn ikhlas karena Allah, ya Allah, ateueh nama bak buet beutôi, ya Allah, neuridhakan lôn, ya Allah. Udeb maté lôn pulang bak Droeneuh, ya Allah. Iza jaa ajaluhu, meunyoe ka trok masa hana geupeuawai, hana geupeuakhé. Betul, artinya, betul. Geutanyoe bèk berbicara maté uroe nyoe, tapi berbicara sampai mana kita meyakinkan umat, meyakinkan bangsa geutanyoe tentang kebaikan. Jadi, bak buet peuyakin nyoe, bak buet tapeuyakin nyoe, kadang-kadang rayeuk that resiko bak tapeuyakin ureueng. Artinya, nyoe neukira nyoe takot kamoe paki, takot kamoe paki, ka keuh geutanyoe mandum-mandum tapike keu pakri, sapeue nyang tapeugah. Jadi, biarkan Allah yang melindung geutanyoe, geutanyoe tugaih tasampaikan, ateueh nama buet beutôi, nyan prinsip Abu Salam. Maka meusti neutanyong bak gob, meusti neutanyong bak lôn, nyan lagèe nyan cara neupeugah haba, hana yön keu maté. Manusia nyoe mandum yön keu maté, karena geutanyoe ikon di donya persoalan, akhirat idéh. Teuma peureulèe tanyong uroe nyoe, meunyoe teukeudi ka deuh tapike keu maté nyan, ka keuh bèk tapeugah lé keubaikan uroe nyoe. Jelas. Kon nyang lôn peusampoe bak droen meunoe seubeuna jih kan sigohlom lôn peugah droen bak awak droen meunoe ka kupeugah kiban Teungku Zakaria puji neutem tapeugah tanyoe. Keunan lôn peugah meunoe. Nyan seubeuna jih. Ya, lagèe na droe laju kan tapeugah hana tapeugah inoe pih. Sabab meunoe barosa kan na ureueng nyang lakèe nomor lôn sikureueng droe ka keujadian. Lakèe nomor lôn rot likot. Alèh lakèe nomor rot likot di-add lôn, watèe dikirém SMS saboh keu lôn, alèh nyan teublok aju WA jih. Ka hana lôn ngon ureueng nyan. Ya. Itapping lom lôn bak nyan, ikheun meunoe. Nyoe kok gawat that Abu. Nyoe lheueh kutapping ron, lheueh kuping ron saboh bak WA lôn, ka iblok WA lôn. Kukalon. Beutôi diblok WA jih, kan? Nyan sidroe teuk lagèe nyan cit. Mungkin nyan kebetulan di teungku nyan mungkin salah deungoe. Rupanya meutamong meudroe-droe ureueng, ilong hana muphom keu jih nomor lôn kai peugah lagèe nyan, soe nyang neuk peugah haba bak lôn ngon WA kai bloe. Ka meunan? Yuk, yuk. Tapi ka dalam sadapa, lumboi-lumboi Abu Salah ka sadapa.